Nihin ah Pathian bia i hrawmṭi dingin Baibal ca ka thimmi ka von rel colh lai. Kan theih tawn zungzalmi phungthluk bia a ngan 31 a hme 25 in ka rak rel lai. Amah cu a ṭhawngmi a si i hmaizahmi a si i hmailei caah hmailei caan kha a ṭih lo. A kaa cu fimnak in a pau i a lei cungah zaangfahnak cawnpiaknak kha a um. A innchungkhar umkal ning kha ṭha tein a zoh i an herh an baunak kha ṭha tein a hmuh. A fale nih khan thluachuaknu an ti i a va zong nih khan a ti ve i a thangṭhat i nupi ṭha tampi an um, sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna, a ti. Iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho, sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Amah cu a kut theitlai ruangah khan thangṭhat u, hauka ah khan amah cu a rian ṭuannak nih khan upatnak hmuhter seh. Kan relmi Pathian bia Pathian nih thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Pathian sinah thla kan cam ta lai. Sertu kan Pathian, na cungah kan i lawm. Nihin ni hi Bawipa ni sunglawi na kan pekmi nu le hna upatnak ni tiin vawlei cungpi nih caan hmanmi zong atu ah na kan hmanter ṭhan cang i kan caan hmannak vialte a luancia kan hmannak cu na kan dirpinak cungah kan i lawm. Atu zongah na bia kan i hrawm rih hna lai. Na bia hi a phuangtu lila nangmah si law a chimtu a ngaitu vialte lakar ah thlarau nih fiannak kan pe law kan rel cangmi na bia zong kan dihlak caah thar in thua kan chuahpiak hram sawh tiah khamhtu Jesuh Khrih min in kan in sawm kan Pathian. Amen. A sunglawi tukmi nihin ni ah hin nu le vialte nan sinah Happy Mother's Day tiah lunglawmhnak chim buin upatnak kan pek hna, nan kut kan tlaih hna. Nan dawtnak, nan zumhnak, nan thlacamnak, nan fimnak dihlak in pasal siseh, fale siseh, chungkhar caah siseh, nan i peknak cungah kan i lawm tuk. Pathian thinlung le Pathian dawtnak kha a lamkip in a langhtertu nu le nan si ti hi nihin ni ah nu le vialte upat pek bu in van chim ta ka duh. Nihin ni ah hin nu le a nung rihmi zong kan um i cun nu le nih a thihtak cangmi zong kan um. A nung rihmi nu ti ding i kawh ding a ngeimi rihmi hna caah cun kan nu le lunglawm tein upat pek ni le sunhlawih ni caan hman khawh i zuam cio hna usih. Cun nu nih liamtak cangmi zong a tampi kan um lai i nu nih liamtak cangmi ca zongah nu can ah a kan dirpiaktu, nu can in ṭuanvo kan latu kan biakmi kan Pathian, sertu Pathian nih kan pawngte a kan umpi zungzal ko ti hi philh hlah usih ti zong sawm ka van in duh hna. Cun nu le dawtnak a tep manh lomi vawlei ceunak a hmangmi zong tampi kan um lai tiah ka zumh. Cu vialte ca zongah cun dawtu Pathian nih a kan dawt i nu can ah a kan dawt i a kan dirpi i amah a sining taktak kha a nunnak tiang pek in a kan dawtu Pathian zong kan sinah a kan umpi zungzaltu a si i dawtu Pathian kan ngei ti zong hi philh hrimhrim hlah usih ti zong sawm ka van in duh hna. Nihin ni ah nu nih hrinmi vialte hna caah kan i cinken dingmi thil pahra van chim ta ka duh. Hihi learning panels timi ah khin an ṭialmi a si i cu ahcun thazaang van la ṭi ding i pakhatnak ah van chim ka duhmi cu My first room, my mom womb. Ka umnak khaan a hmasa bik, ka inn a hmasa bik, ka nu paw a si ti. A pahnihnak ah my first restaurant, my mom bread. A voikhatnak ka einak ka eimi rawl cu ka nu hnuk a si a ti. Pathumnak ah my first toilet, my mom lap. A voikhatnak ka zun inn cu ka nu phei a si a ti. A palinak ah my first school, my mom kitchen. A voikhatnak ka sianginn ka cacawnnak cu ka nu a rawl chuahnak inn a si a ti. A panganak ah my first teacher my mom. A voikhatnak cawnpiaktu ka saya cu ka nu a si a ti. A paruknak ah my first doctor my mom. A voikhatnak a ka cawng hramtu ka dam lo tikah si a ka petu cu ka nu a si a ti. A pasarihnak ah my first thermometer my mom's fingers. Ka voikhatnak ka zawt ka dam ma dam lo tiah zawtnak a ka tah tu cu ka nu a kut thei an si a ti. A pariatnak ah my first friend my mom. Ka hawikom a voikhatnak ka hawikom cu ka nu a si a ti. A pakuanak ah my first dresser my mom. Dawh tein a ka ṭamh moihtu, dawh tein a ka kilvengtu, a ka tuahtu hi a hmasa bik ah ka nu a si a ti. A pahranak ah my first vehicle my mom's bag. A voikhatnak kaa citmi cu Motor bantukin a voikhatnak kaa citmi cu ka nu keng a si a ti. Hi vialte hi hrinmi nupa chungin a chuakmi fale vialte nih kan philh lo awkah thil pahra i cinken dingin nihin ah hin Mother's Day ni ah von sawm ka von in duhmi hna a si. A pakhatnak ah Pathian lei ah zumhnak ṭhawng a ngeimi kan nule an si. Pathian lei ah lam a kan hmuhsaktu kan nule an si. Fale nun a damtertu, fale nun chan a chuahtu, fale nun a kilvengtu le Baibal chungah lam a kan hruaitu a hmasa bik hi kan nule an si ti hi van chim ta ka duh. Cucaah a pakhatnak ah kan nule an zumhnak Mother's Faith timi in von lakter ta ka duh. Kuan hnih Timote a ngan pakhat a hme panga ah kan hmuhmi cu Timote a kong kan hmuh i Timote cu a nu Eunice le a pi Louis bantukin a fekmi zumhnak a ngei tiah kan hmuhmi a si. Timote hi Paul a rianṭuan bawmtu lakah Paul nih Pathian rianṭuantu a sawmmi lakah Timote hi zumh awk tlak bik cemmi sal ṭha bik cemmi a si lai tiah a zumtu tampi an um. Cucu theologian zong nih tampi an langhtermi a si. Cu bantuk a nu bochan tlakmi le zumhtlak sal ṭha a cantertu hi a pi Louis le a nu Eunice an si. Nihin ah hin kannih Laimi vialte zong tu le fa vialte kan caah nu le hrimhrim nih Timote bantuk hin Pathian lam ah hmuhsaktu le salṭha si kho ve dingin sersiamtu dingah a biapi bik cemmi cu kan nu le nan si ti hi van chim ta ka duh. Nihin ah hin nu le dirhmun in a dirmi hi minung tampi kan um i cucu kan dirhmun hi aa dang ciomi kan si lai. A cheukhat cu fa a ngeimi nu dirhmun in a dirmi kan um. Mi cheukhat cu fa zong a ngei loin a dirmi nu dirhmun in a dirmi kan um. Sihmanhsehlaw cu vialte kan von fonh tikah nu a si paohpaoh nih nu dirhmun in dir kho ding hin Pathian nih a lamkip in pahrang a kan pek ciomi kan si. Chim ding tampi um hmanh sehlaw cu vial cun von si ta ko sehlaw nihin ah nu a simi vialte nih nu dirhmun in a dirmi kan si bantukin tu le fa vialte caah chungkhat vialte caah zohkhenhmi vialte caah Pathian salṭha a sersiamtu le bochan awk tlakmi fale sersiamtu nu le nan si hi i philh hrimhrim hlah u, upat tlak nan si ti zong kha von lakter ka duh. Kana nu zumhnak von zumh von zoh ta u law. Mathai thawngṭha a ngan hlei nga 21 ah kan zoh ahcun fiang tein kan hmuh lai. Hi Kana nu zumhnak hi a ṭhawng ngaingaimi a si. Hi Kana nu a fanu hi khuachia a fa hi khuachia nih a tuah. Thil ṭhalo kha a fa chung a lut. Hi bantuk thil ṭhalo damtertu cu Pathian a si ti kha a theih. Jesuh Khrih sinah kal, bawmh a hal. Maw David fapa ka zaangfah tuah tiah Kana minu nih Jesuh Khrih sinah cun bawmh a hal. Jesuh Khrih nih Kana minu hi ka khat te hmanh a let lo. Nihin ah hin kan chungtel a simi hna pakhat khat zong nih Pastor pa holy pa na dam maw tiah va ka ti u law inn let leh loin um hna ning law zeitluk in dah nan ngaih a chiat lai zeitluk in dah nan lung a fah lai cu pa i uah cu tiah zeitluk in dah chiat paziza nan hoi ka serh hnga Sihmanhsehlaw Kana minu cu Jesuh Khrih nih cu tluk i a fanu damnak ding caah bawmh a hal komi cu Jesuh Khrih nih ka khamat a let lo. Sinain a lung a dong lo. A voi hnihnak bawmh a hal ṭhan. A zultu hna nih hi nu hi hna a kan hnawh, pawngkam in ṭhawl tiah an ti ko. Sihmanhsehlaw a lung a dong lo i ka zaangfah tuah tiah Jesuh Khrih sinah a pat ṭhan rih. Jesuh Khrih nih a lehmi cu kei cu Judah mi, Israel mi a tlaumi kawl awk ca lawngah ka ra a ti. A tawinak chim ahcun nangmah ca ka ra lo ti khan a Nihin ah hin kan herh tukmi bawmh kan herh tuk lio caan ah a kan bawm khotu dingmi minung hal bawmh hal hna usih law cu bantukin kan ti hna seh law zeitindah kan ruah ve hnga? Kana nu cu a fanu dam a duh caah voi thum tiang Jesuh Khrih sinah a kal ṭhan. Ka bawm ko a va ti ṭhan rih. Jesuh Khrih nih ngakchia rawl cu i lak riangmang in uico pek kha a hmaan lo a ti ṭhan rih. A pin chinchin mi si. Fak taktak in a ti rih. Kana minu nih Jesuh Khrih a lehmi cu hi si. Cabuai cungin a tlami rawl ṭiltlawt cu uico zong nih a ei ve tawn pei tiah tiah a leh. Kha a von leh bak khan Jesuh Khrih nih na zumhnak a ṭhawng tuk hringhran, na zumhnak a ṭhawng tuk. Nihin ah hin atu ah na duhmi cu kaan tuahpiak lai a ti i cu ni thengte ahcun cu caan thengte ahcun a fanu a dam ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Nihin ah hin Kana minu bantukin nu le hna fale caah ningzah zong nan ṭih lo, thangchiat zong nan ṭih lo, muilemh zong nan ṭih lo, biafak fak zong nan in khawh. Kan fale fale caah cu tluk in a tuarmi nu fale zawn ruahnak ah zeipaoh a ngamhmi nu nan si hi upat lo awk nan ṭha hrimhrim lo. Hmailei zongah fale caah thazaang a chuah chintu nu si i zuam chinchin hna usih. Kan fale ṭhatnak caah Kana minu bantukin nan zumhnak a fek taktakmi kha a dirpi kho pengmi si u law. Timote zong a nu Junis le a pi Louis sinin a fekmi dirhmun zumhnak a ngeih bantukin nu le hna zong nih fale sinah a fekmi zumhnak le a ṭhawngmi zumhnak a nuntertu nu le si zungzal ko ti hi hi Kana minu a nunnak zong hin thazaang lakṭi dingin ka von duhmi a si. Cu kong he pehtlai in Stormy Amartian timi catial thiammi nu nih hin amah hi Khrihfa mi a si. Cu ca a ṭialmi cu hitin a si. Nu thlacamnak nih hin ṭhawnnak hmual nganpi a ngei. Nu thlacamnak hi fale hna kha Pathian lei ah lam a hruai khawhnak ṭhawnnak le kilven khawhnak ṭhawnnak a ngei tiah a ti. Atu ah hi kong he pehtlai in Monica a nunnak van zoh ta tuah usih. Monica hi fa a ngei i Augustine a si. A fa Augustine hi a sual taktak. Damiah zong a ṭuan bal. Chipkhawng taktak mi si. Milungkhawng taktak a si. Sihmanhsehlaw a nu Monica nih lungdong lo tein Pathian sinah thla a campiak zungzal. Khuazeika hmun a phanh paoh ah a nu zong a chuahtak, inn zong a chuahtak. A phanhnak ka paoh ah khan a nu nih Pathian kilveng ko tiah thla a campiak zungzal. A donghnak ah cun a nu thlacamnak cu Pathian nih a leh tikah Augustine ti sawsawh ma si loin Saint Augustine, mithiang Augustine tiah a hung chuak i nihin ah kan Khrihfa zumhnak ah kan pa pakhat ah aa chuah. Cu aa chuahnak a ruang cu a nu Monica nih lungdong lo tein thla a campiak zungzal. Nihin ah hin nu le vialte hna zong fale hna kan caah fale zong kan saduhthah ning in an um lo caan tampi a um lai. Fale zong nih kan chimmi an ngaih lo caan tampi a um lai. Fale zong nih kan lungduh ning in khua an sak lo caan tampi a um ko lai. Kanmah nih tuahpiak khawhmi zeihmet kan ngei hna lo hmanh ah Pathian kut ah nifatin te an nunnak ah thla kan campiak peng ko u law ni ni khat khat ah kan ngol lo ahcun Monica bantukin thei ṭha kan zun caan a phan te ko lai ti zong hi nu le vialte nan sinah thazaang pek ka van in duh ve mi hna a si. Cun a pahnihnak ah nu le hi a dong lomi cawnpiaktu ṭha an si zungzal. Dr. Tony Evan nih hiti hin ca a ṭial. Home is the first school. The mothers is the first teacher a ti. A voikhatnak sianginn cu innchungkhar inn a si i a voikhatnak cawnpiaktu cu nu an si tiah a ti. Nu cu cawnpiaktu hmasa bik nan si. Cun George Herbert zong nih hitin a ṭialmi cu nuṭha pakhat cu cawnpiaktu saya 100 tluk in a sunglawi tiah a ti. Nu nan thil ti khawhnak hi khuaruahhar taktak a si. Nu le hi cawnpiak zong nan thiam. Nihin ah hin keimah chungkhar van chim ahcun ka fale hna khi kaa thum ka chimhmi hna le a nu nih a chimh hlan ah a mit tein a zohmi hna khi aa khat. Cu tluk cu an si. Nu hi fale ca. Pathian nih ṭhawnnak aan pekmi hna, thil ti khawhnak aan pekmi hna hi chungkhar ca fale ca dong cat loin hmang peng ko u ti zong forh ka van in duh hna. Nu le cu cawnpiak zong nan huam. Fale hi va si kho sehlaw thlankhur chung kan luh tiang hmanh ah khin a kan cawnpiak khotu hi kan nu le nan si. Nupi le va ngeih hnu zongah nan kan cawnpiak peng ko. Ka nu a na bia ngaih ka huam ti lo ti zongah a ngah lo. Maka anu nih kan nu nih khan chim zungzal ko lai. Na holh tam ti zongah a ngol hlei lai lo. Zei ruangah fale zawn a ruah tuk caah a si. Fale ṭha hna seh tiah a thinlung chungah an um tuk caah a si. Nan thinlung chungah nan fale kan um zungzal caah a si ti hi fale zong nih theihpiak thiam an herh ngaingai. Nu le nih mi he i biakchawnh ning, cun mi he ṭhut um tikah hitihin ṭhut um ning, cun khuasak tintuk ning, taksa lei a herhmi vialte siseh, thlarau lei a herhmi zong a phunphun in a kan cawnpiaktu le lam a kan hmuhsaktu nan si zong hi nu le sin zongah cucu lungdong lo tein biatak tein fale caah thazaang chuah chinchin ko hna usih ti zong von chim ka duh. Taksa lei siseh, thlarau lei siseh, lam ṭha, lam hmaan ah a kan zulhtertu cu kan nu le nan si. Phungthluk bia pakhat pariat ah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun ka fapa na pa nawlbia kha ngai hna law na nu cawnpiaknak kha hlaw hna hlah tiah a ti. Nu le nih hin fale caah thil tampi an kan cawnpiak. Rawl chuan ning, thianhhlimh ning, fimcawnnak lawng si loin dinfelnak nun le midang zaangfah thiamnak nun taksa ca a herhmi tampi lawng khi si loin thlarau lei kan zumhnak zongah thlaici a kan tuhtu le a kan cawnpiaktu le lam a kan hmuhsaktu nan si zungzalnak hi hi zongah hin a laktermi a si. Na nu cawnpiaknak a hlaw hna hlah a timi nih hin zei paoh kha fale caah a huammi a si. Cucaah fale nih kan nu le upat le dawt awk hrimhrim hi a biapimi si. Nu le upat hna usih, daw hna usih, zahpi hrimhrim hna hlah usih tiah kaan sawm hna. Nihin ah America a phanmi mino tampi ka nu cu a tar ruangah, a mui a chiat ruangah, mirang holh a thiam lo ruangah, a san a tlaih ro ruangah kan zahpi cicet hlah u tiah fale zong sawm kan duh hna. Nu le a zahpimi cu Pathian nih aan zahpi ve ko hna lai. Nu le pa le a serhsatmi cu Pathian nih dan an tat hna lai. Phungthluk bia chungah na nu kha a tar tikah va nih sawh hlah, na pa kha tar tikah va nih sawh hlah, zei rel lo na um hlah. Cu bantuk na um ahcun langta nih na mit a khoih lai i na taksa kha langak nih an ei lai ti si kha. Cu tukin Pathian bia nih nu le pa upat ding hi a kan forhmi a si. Cun a pathumnak ah hna a ngamtertu hi kan nu le nan si. Mother's Comforter. Pathian dawtnak cu a ṭhawngmi le a nemmi a si zungzal. Isaiah 66 13 ah kan hmuhmi cu Pathian nih hitin a ti, I will comfort you as one is comforted by his mother. Nu nih a fa kha a hnemh bantukin kaan hnemh hna lai tiah Pathian nih ti. Hihi fale nih ngaihchiat kan ton tikah, lawp kan ton tikah kan nule nih kan pawng te ah nan um i kan fale fale hna caah bianem te nan kan hnemhmi le thazaang nan kan pekmi hi a ṭhawngmi lakah a ṭhawng bik hnem khotu le thazaang pe khotu a si zong hi Pathian bia nih a von lakter chihmi a si. Lungretheihnak thil kan ton tikah siseh, nu le nih kan pawngkam te ah nan kan ṭhutpi i hnemhnak biadawh te bianem te nan kan ruah tikah cun fale vialte kan thinlung a dam dih i a ṭhawng lomi zong a kan ṭhawnter i a khawngmi zong kha a nemter i ngaihchiat lungfah kan ton zongah kan ngaihchiatnak kan lungfahnak vialte kha nu le biathlum nih damnak a kan pek tawn i cuti te cun nu le nan thil ti khawhnak hi fale cungah dai loin thazaang kan pe peng ko u. A sunglawi tukmi caah hnem in thazaang kan pe peng zungzal ko ti hi van chim nolh ṭhan zong ka duh. Cun a palinak ah nu le rothil, mother's legacy kan ti lai cu, nu le rothil. Nu le dawtnak hi dongh ni ti a um lo tiah ka ruah. Nu le dawtnak hi fale nunnak ah dongcat loin a ṭhang ti a si. Biadang van chim ahcun nu le nih fale dawtnak hi dong ngei ti loin a ṭhang zungzal. Dong dong ti loin a kal zungzal ti khi a si. Nu le biathlum, nu le thlacam, nu le tuahsernak hna cu fale sinah a nung zungzal ko. Nihin ni tiang ah hin ka nu nih keimah kaa theih ka in ka cungah a bia a tuahsermi vialte hi ka cinken lo hmanh ah ka nu nih cutin a rak ka ti bal timi cu atu tiang ka thinlung chungah ka cinken. Cu bantuk cu si. Nu le nih fale nunnak ah nan tuahsermi hi fale kan nunnak ah a ṭhang zungzal ko. Kan philh kho bal hna lo dah kaw ti hi von chim ka duh. Cucaah nu le tuahsernak cu fale sinah a um peng ko. Hihi fale caah nu le nih rothil a si lawng si loin fale caah kan ca a ṭhahnemmi lawng si loin kan fale nunnak nih a hoi kahmi hna, kan fale nunnak nih kan hawi komhmi hna nu pa midang sin zongah hin nu nih nan kan pekmi laksawng hi thluachuahnak theipar ah a va cang ṭheo tawn ti zong hi nu le nih philh lo ding in cute cu fale cungah tuah ding zong a sinak kha fale ro nu le ro fale nih kan philh lo ding a sinak zong kha van chim tha ka duh. Nu le hi dawtmi chungkhar caah nu le nih dawtmi vale sinah a pek khawhmi laksawng tampi a um. Sihmanhsehlaw cu hna lakah van chim ka duhmi cu herself amah le amah aa pek hi a si. Her time a caan a pek hi a si. Her love a dawtnak a pek hi a si. Her faith a zumhnak a pek hi a si ti hi van chim ka duh. Cucaah cun Ann Voskamp timi pa timi nu nih hin 1000 Gift timi cauk ah a ṭialmi cu hi si. A mother doesn't need to be perfect. She just need to be present. Nu le vialte nih hin a tlingmi si kha a tling tukmi sinak nakin fale sinah, chungkhar sinah, vale sinah a umpi peng khotu nu si hi a biapi deuh ee tiah a ti. Nu nih cun tlingkhet ka sinak in fale chungkhar vale nunnak ah aa teltum khomi si hi a biapi deuhmi a si ti zong kha von chim ka duh. Nu le nih dawtnak in an nun tikah fale nih an i cinken peng i nu le an um ti lo tik zongah, nu le nih an kan liamtak tik zongah zohchun tlak an sinak cu fale thinlung chungah a nung zungzal i a caam peng ko ti zong hi van chim ta ka duh. I kuat khat siangpahrang a ngan pathum 16 ah kan hmuhmi ka van chim ta lai i nu pahnih nih Solomon siangpahrang pa sinah an dir. Nu pahnih umṭi an si. Sihmanhsehlaw fa an ngei veve i nu pakhat nih zan a ih kar ah khan a fa kha a na i a thi. Makha a na i a thimi kha a nungmi nu sinah a ṭang cung a chiah i a fa a nungmi tu kha a va lak i ka ti khan in thil an tuahmi cungah an pahnih tein siangpahrang sin an kir. Solomon siangpahrang pa nih a nungmi hi ka fa a si tiah nan ti khan nih ka fa a si nan ti. A tawinak ka chim lai i kha vainam kha rak bu tuah u law tiah a ti hna. A nungmi kha cheu hnih ah nan cheu lai i a cheu veve khan i lak hna seh tiah Solomon siangpahrang pa nih nu pahnih sinah bia khiahnak a tuah. Hringtu taktak a simi nih khan maw Solomon siangpahrang pa a nungmi ka fate ka harnak pe hlah. Amah kha pe ko tiah a ti tikah cun Solomon siangpahrang pa nih aw thah a siang lomi thih a siang lomi a nu taktak a si ti ka hngalh tikah cun a nu sinah pe u tiah a tinak kha kan hmuh. Nu nih hin fale nunnak caah hin kan sining dihlak sungh zong hi kan ngamhnak a si. Nu nih hin kan fale an nunnak a si paoh ahcun zei paoh kan ngamh. Midang cungah pek sian zongah a nun paoh ahcun ti tiang hmat khi nu le nih fale ning kan dawtnak hi a langhnak a si. Cun fale zungzal thihnak chung i kal lai ding hi nu le nih nan kan siang hrimhrim lo. Hell tlak lai zong nan kan siang hrimhrim lo. Cu bantukin innchungkhar ah Pathian bia a kan relpitu le a kan cawnpiaktu hringtu nu ṭha nu vialte nan sinak zong hi hi ah hin von lakter ka duhmi a si. Nu dawtnak timi hi hi ah hin kan hmuhmi a si. A fa a thi ahcun a hawinu A fa a thihnak nakin a hawinu kha a nungmi a fa kha pek aa thim deuh. A lung a fak tuk ko lai nain a fa a nun khawhnak ding ah cun amah kha sungh aa thim deuh ti kha kan hmuh. Nu taktak nih cun fale rawhral ding ah ahohmanh nih sian a si lo. An thlarau hell phan ding zong a kan siang lo caah mitthli he Pathian sinah thla an kan campiak zungzal. Fale caah cun ningzah mualpho thih zong a ṭih lomi kan nu le dawtnak dawtu nan sinak hi hika hmun in upat zong kan in pek hna. Phungthluk bia 31 25 in 30 kan rel cangmi kha ka van nolh ti lai lo. Hi ah hin nupi ṭha kong kan hmuhmi a si. Nupi ṭha cu chungkhar ah fale caah a va caah a sunglawi tukmi a si. Zei bantuk nu a si hmanh ah Pathian a ṭihzahmi nu cu sunlawih le upat loin um a si lo. Sunlawih tlak le upat tlak an si zungzal. Vawlei cungah mi vialte lakah hman awk a tlak zungzalmi le cun upat awk a tlak zungzal dingmi cu Pathian a ṭihzahmi le Pathian a theimi, Pathian hmai a kun pengmi minung an si zungzal ti hi a lang. Cu bantuk tiang nun a kan cawnpiaktu le a kan ṭhithruai khotu cu kan nu le nan sinak zong kha von chim kan duh. Cucaah Pathian nih a ṭihzahmi, Pathian a ṭihzahmi nu si zungzal hna usih ti zong sawm kan duh hna. Nu le a nung rihmi hna caah cun Pathian hmaiah zumhtlak tein kan fale caah kan hruai peng ko u. Thil ṭha nan tuahmi hi minung nih hmu hna hlah hmanh seh law Pathian nih aan cinpiak hna lai i thei ṭha a parter te ko lai. Hringtu nu nih a liamtak cangmi hna Pathian nih hringtu nu zaka ah ṭuanvo aan lak hna i aan umpi zungzal ko hna dah kaw. Hringtu nu le dawtnak a tingco lomi hna Pathian nih nangmah caah dawtnak tlamtling cu aa dawt tukmi a fapa Jesuh Khrih a kan pek dah kaw. Cucu kannih nih nunnak kan hmuh nakhnga ding caah a si ti hi kan philh lo awkah a biapi ngaingai chihmi a si. Nihin ah nu le upat kan pek hna tikah hin pangpar lawng in si hlah seh, hnipuan ṭha lawng zong in si hlah seh, laksawng lawng zong in si hlah seh, nu nih a chimmi bia, fale caah saduhthahnak nganpi a ngeihmi bia, ro bia an kan chiahtakmi hi zulh nakin nu le upat hna usih. Cu an bia kan philh lo nakin le cu an bia kan nunpi nakin nu le upat pe hna usih law nu le sunhlawih cio hna usih ti hi sawm ka van in duhmi hna a si. Nihin ah nu le vialte Happy Mother's Day Pathian nih thluachuah in pe chinchin hna seh tiin nihin Pathian bia kan i hrawmmi kan dokter Pathian nih kan dihlak caah thua kan chuahpiak ko seh.